Bunlar daha olmamış. Evet, çiçekler. Bunlardan reçel falan yapıyorlar da senin yapacağın işe. Oğlum niye? Zaten 2 tane var. Şurada alsana. Zaten 2 tane var dedi. Şurada alsana onu. Nerede? Alamıyorum, şurada bak. Dikkatli al. Alamam ki. Alamam nerede? Nasıl da? Tut şemsiyeyi tut. Oğlum ben. Ver bana. Sen tut bunu.